Bisi Brumni haikhe Chasalo Khatung Khajani Bisingtwi Khlaijakha bubagra rongni jorani simi Khlaijaki phaimani ker Puja Chibri mutai ter paimani salsini ni yagulo Bisi Brumni rajakhor agulini Nuyungmao Khlaijakha Kwthar ker Puja Chasalo horni dam sujorni siming sengjakmani ker Puja ni barokmung Chasalo sapungno ker Puja barok jangmani yagolo kokti salfungo paine ker Puja ni barokmung ker Puja Khlaijakha tongmani jorao ker Puja Khlaijakmani amchayo habai maina fatani borokrok ker norogoi Chasalo Nuyungmani ontor mohol Durgabaritei Chiburi mutai nongni amchai ganangoi Khajakha ker ni kondri Puja khayo Bisi Brumni ker Puja abo hamnani tanani bagai kaham krenkai tongnan bagai Bisi Brumni o rajbari o Puja khayo ker Puja pun pharo toktui bodo nango wathab rumani wathab tongo thumner monjro pasugoi siri sikini ri phimana ba aji purbi siri rada namal simno salbusuk romi pale abo je aji rada remane abo sabu sabya Bisi Brumni no khati Puja parung khanya ker Puja khayo aso kokta kam dong kaham tanan bagi khalmani Rajakhor agulini simi saljangtei pronab ni kokthum Chini Khorang